За, финал похоже. 60 килограммов. Найданов Сэрэн, Дамдинов Жаргал, Уритна. Да, на третью площадку у нас вышла весовая категория 60 килограммов. В красном шудыке мастер спорта России международного класса, бронзовый призёр чемпионата России, победитель Гран-при Дмитрий Коркин, Жаргал Дамдинов, Гунэй, одерживает победу. За, дахин дуудагма Самбуев Будажаб, Ага-Хангил, Цырендоров Даши-Сагаан уула. Батоев Саян, Богдаев Дандан, Сагаан уула. Гурбадахи талмай, дүрбэдэхи талмай хоёртоо Марина Мокна. За, Батоев Саян, Богдаев Дандан хоёр. Тэрэ дүрбэдэхи талмайда. А в туалете его нет. Я думал, а может, туда за водой? Будаев Зандан, Баянтуев Амур, Базаров Аюр, Содномов Балдан. Нэгэдэхи, хоёрдохи талмайда. За, Батоев Саян, дахин дуудагма. Я так не могу, я так не могу. Базар заряд. Ой, я так не могу гэдэг. Арай бүри, бүри, бүри. Гурбан хүн. Баянтуев Амур, Бурятия. Базаров Аюр, Содномов Балдан, Сагаан уула. Ведь ему вот закономерно. На 60 килограмм приготовиться после Санжиева Ринчин, Дамдинов Эрдэм, Ынархаш. Санжиев Ринчин, Дамдинов Эрдэм, будете бороться либо на третьей, либо на четвёртой площадке. Базаров Аюр, Богдон. На третьем ковре победу одержал мастер спорта России, новоиспечённый бронзовый медалист Сурдолимпийских игр 2023 Будажаб Самбуев, Ага-Хангил. Санжиев Ринчин, Дамдинов Эрдэм, приглашайтесь на третью площадку. На первую площадку Засул. Первая площадка, Засул, идите. Вы сюда не звоните, вы все глухонемые. Нэгэдэхи талмайда зоболон даа. Будаев Занзашуу. Ой-ой-ой, ямар ехэ шэдитэн гээшэб. Базаров Баюр с одного балла. Батоев Саян выигрывает. Четвёртая площадка. Найданов Тимур һуулгагдана. Я кто-то вместо работы должен прийти. Тренер юун хаана? Гомбоев Цырен, Найданов Тимур. Оригинал. Дамдинов Эрдэм на третьей площадке выиграл. Так, на третью площадку приглашается Кубатов Бато Чимутай, Цыренов Жаргал Додон. Гомбоев Цырен, Найданов Тимур. Алимта. Кубатов Бато, Цыренов Жаргал. Килограмм 3 есть. Кубатов Бато, Цыренов Жаргал. Ладно, пойдём. Также приглашается Дамдинов Жаргал, Абаржидиев Эрдэм. На четвёртый приглашается Дамдинов Жаргал, Абаржидиев Эрдэм. Соднохов Балдан, Илова. Жигзимаев. Саян, Саян, Доржиев Александр. Опытный. На четвёртый ковёр Эрдема Барзадиев. Да, на четвёртой площадке танец орла исполняет, начинает поединок. В красном сюртуке мастер спорта международного класса Жаргал Дамдинов Гуней и мастер спорта России, призёр Европы Эрдем Абарзадиев Ортуй. На четвёртой площадке победу одержал Жаргал Дамдинов. Приглашается Содномдашиев Соёл, Самбуев Будажап. Третья площадка. На третью площадку приглашается. На третьей Содномдашиев Самбуев. На четвёртой приглашается Батоболотов Базар, Сультимов Бата. Базаров Элбэгтэй, Сагтахангийн Доржиев Алдар, Могойтын. Приготовиться Дашинимаев Эрдэм, Мордого, Бродягин Александр, Дулдугаш. На третьей площадке победу одержал Будажап Самбуев. На третью площадку приглашается Бадмаев Алдар, Хага-Хангил, Цымпилов Жабхалан. Базаров Элбэгтэй, Сагтахангийн Доржиев Алдар, Могойтын. Хүүгэд үгы гү, а? Марина гансаараа ябажа байгаа. Вон она, здравствуйте. Детки там играют или что? В ковре 3 победу одержал Дамхалан Цымпилов, Амитхаша. А у нас что, дождь идёт? Мы в воде же, она с Дандаркой осталась. Ага, она вчера рано легла. Третья площадка приглашается. Поэтому... Гатапов Игорь, Бурятия. Ага. Доржиев Буянто, Амитхаш. О, Господи, ага. Ладно. Ну ладно, присмотрите, пожалуйста, они к нам завтра приедут. Алло. Ага, ну, хорошо. Эндэмнай бороо орожо байна. Ещё в дождь она пойдёт, что ли? И здесь дождя нет, ладно. Аймшагтай лэ, ага. Вообще, би раньше не всегда Но прям чувствую реально, ещё вот эти нардах, ага. Чёрная точка. Гансаараа хүн, базар хүн хоёр нахайшаа. Админтэй дүрбэн гажиг. Дашанимаев Эрдэм, Бродягин Александр Дулдаргад приглашается. Лидер борцов. Наверное, мелочь. Приготовиться 92 килограмма. Бадмаев Александр Гунай, Бадмаев Цырен Бугулай, Бадмаев Цырен Бугулай, Бадмаев Бажа. Али ондоо гоё место олдошоо юм. Совершенно харамшатай юм. Гатапов Игорь, Доржиев Буянто. На ковёр 3. Я и так и сяду попробую. Даже развалины. Карта, да. А, нет, придётся пробовать. А? Два судьи. 20? Да, да. А, 20. А это было. Или вообще нет у вас? 92 килограмма. Рабданов Александр, Гүнэй, Бадмаев Цырен, Бугулай. Главное, хоёр хартатай. Ой, тоже хоёр хартатай, меньше. Манай эдеэхэй, аншанхай. Ага. Не, вот и была картина, не это. А ты идёшь вообще не снимать, не А, вот это долма. Ну, тэрэ бороосоо гүйжэ ошоо гэдэг. Так, на третий ковёр приглашается Доржиев Баянта, Дамдинов Эрдэм. Бадмаев Цырен, Зугалай, ерэхэ. 92 килограмма. Цырендоржиев Одонов, приготовиться. Бирюков Дондог, Будажапов Арслан хоёр. Дутахат за судейским столом. Цырендоржиев Баяр, Одонов Андрей, на ковёр 4. Так, на третий ковёр приглашается второй круг. Цыренов Жаргал, Ногой, Дамдинов Жаргал, Гүнэй. Танай басаган намайе табишоод байна. Бальжинимаев Доржо. Конечно, приглашается. Третий ковёр Цыренов Жаргал, Дамдинов Жаргал. Потерял. Не забудь. Нааша юм лэ даа. Та хоёр хаашаа ябашоо? На, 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 баряад юм. Намайе харана гү? Дамдинов Жаргал на третьей площадке одержал победу. А, просто. Дмитрий, тётя не поймала. А бидэ Энхэр Артуев, Рахацов Юрий Амитхаевич приглашается. Приготовиться Цырендордопов Зоригто, Батоцыренов Аюр. Эндэ карточка принять, интернет не работает. Третий ковёр приглашается Самбуев Будажапов Хангил, Сунчиев Бата, Облон. Ой, сладкий не хочу. Самбуев Будажап, Сунчиев Бата. Сэнтэлэй Жабхалан, Доржиев Буянта бэлэн байгты. Базар, Жабхалан хэнэй, Намдагмаа хүбүүн. Он Зоригтын тренер. Намдагмаа хүбүүн. Цэндэржиев Баяр илажа гараба. Дүрбэдэхи талмай дээрэ. Тренерынь болонхой. Зоригтын. Земляк, но би Зоригтой целый репортаж Соёлмаа дэлгээжэ байна. Аха, интернет үгы, оршо үгэнэгүй. Так, дүрбэдэхи талмай дээрэ уригдана. Цэнтэлэй Жабхалан Амитхаша, Доржиев Буянта Амитхаша. Бальжинимаев Арсалан выиграл. Цырендордопов Зоригто, Бурятия, Батоцыренов Аюр, Сартанай. Би оньһон. Батылов Жабхалан илажа гараба. Дамдинов Эрдэм, амитхааша Цырендажиев Баяр, Зүдхэли. Дүрбэдэхи талмай руу уригдана. Дамдинов Эрдэм, Цырендажиев Баяр. Он показывает сюда. Так, мүнөө на четвёртую площадку Батоев Саян приглашается. Цырендажиев Баяр. Батоев Саян, амитхааша Цырендажиев Баяр, Зүдхэли. Абитай Ванхай выиграл. Приглашается Дуларов Цыдыш, Зүдхэли, Бальжинимаев Чингис. Приготовиться Цырендажиев Дашинян, Зүдхэли, Мальсаров Цыбик, Ордога. Ульчимов Бата илажа гараба. Гурбадахи талмайда. Дуларов Цыдыш, Зүдхэли. За, 80 кило дуудагдана. Намсараев Чингис, Сагаан-Уулын, Максаров Түмэн, Уртын. Энэ одоо бузарик выиграл. Приглашается Цырендоржиев Дашима Дутугэй, Максаров Цыден, Уртага. Эфир, эфир, эфир. Дима, эфир. Базар. Чего? Базар, базар, базар. Вот смотри, берём и фу, не дуй, а фу. Цырендашиев Дашима, Цыткулей. Нет, вот, дай я покажу. No, no, вот так. Вот так. Ладно, пошлите, дядя Олеся. Базар, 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 пошли. Пошли. Ну, эхилээ. Тэр финалыг после взрослых. Приготовиться 70 килограммов. Шигзамаев Тумэн, Цаганов, Базаров Зоригто. Утаев Зандан, Эжапов Жаргал. Хоорон соо яахандаа халуун. Юун тиигээ мэхээд. Летний вариант. Летний вариантаар ябана гү? Футболка, футболка, да. Нэгэ юм шэнги футболка. А вы чё, не с этого? Победу одержал Цыбиков Максар. Призываем Туман Цыганов, Гамнан Базаров, Зоригто Чулутай. 22. Да, приглашается Кижинжап Улбатор, Кут-Кубей, Бадмаев Виталий Цыганов. Приготовиться Бадмаева Анна, Цыденов Балта. Экзамаев Тумэн, Зандан Базаров, Зоригто. Также приглашается Будаев Зандан, Зугалай, Чажапов Жаргал. Приготовиться Тумуров Бадма-Судан, Туй, Сорномов Балдан, Найданов Тимур, Токча, Цыренов Константин, Бурятия. Папа, сейчас выходит непослушный мальчик, он у нас вертушку забрал. Еле-еле. Чойжожапов Жаргал, Тогчим. За, Сэндэжэ Баяршуу ялажа гараба. Будаев Зандан, Шулуу. Тумуров Бадма база Сорномов Балдан. Сэндэшиев. Сэндэшиев Солбон дуудагдана. Согто-Хангил. Зандан Базаров, Зоригто, Шулуу. Ангадхаев Александр. Тумуров Бадма, Сорномов Балдан. Найданов Тимур, Тогчин, Цыренов Константин, Бурятия. Так, Бадмаев Ананда, Цыденов Балта хоёр урагтана. Найданов Тимур, Тобшо. Приготовиться Бедуев Людмила, Тагильская, Сулейманов Саян, Цыганов. Базаров Улуг-Тосов, Хангил, Бадмаев Баясхалан, Хангил. Байгал, Сарнагууй Балдан. За, схватку выиграл Цыденжапов Баатар, Зуткулей. А Бедуев Людмила, Тагильская, Сулейманов Саян, Цыганов. Субаргын хажууда 686, 686, Алён. Машина абыт даа, харгы хайгаад байна даа. 686, Алён, уберите, пожалуйста, машины. Рядом со ступой стоят. Владелец машины Алён 686. Уберите, пожалуйста, машины рядом со ступой. Перегородили дорогу. Цыренов Константин выиграл, Бурятия. Базаров Улуг-Тосов, Хангил, Бадмаев Баясхалан, Хангил. Убираем машину с собой. Цырендилов Болот, Цырендашиев Содном. Дондоков Четвёртый Хангил. Бродягин Александр, Дондог. Цырендилов Болот, Цырендашиев Солбон. Четвёртый ковёр. Дондоков Болот, Сэгдэ-Хангил. Бродягин Александр. Ипсон 702 также просит убрать машину. Владельца машины Toyota Ипсон, номер 702. Справа от ступы. Субаргын хажууда уберите, пожалуйста. Ипсум 702. Элиндашиев Солбон. Согдохангил вторично вызывается, четвёртый ковёр. Бадмаев Байсхал выиграл. Приглашаются борцы свыше 92 килограммов. Жамбалов Зорик Дагой, Дугаров Цэдэшэ, Ут-Холень. Ой, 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 простите. Третий ковёр Ананда Бадмаев выиграл. Элиндашиев Солбон, Согдохангил. Жамбалов Зорик Дагой, Дугаров Цэдэшэ, Зуткулей. За, Будажапов Арсалан, Согдохангил, Дараев Бата хоёр уригдана. На ковре номер 3. В красном шудыке. Мастер спорта России. Многократный чемпион и призёр турнира Базар Ринчино, всероссийских, международных турниров. Бата Дараев, Цугэнтуй. Его соперник. Бронзовый призёр чемпионата мира, Кубка мира, чемпион Азии, мастер спорта международного класса Арсалан Будажапов, Согдохангил. Бродягин Александр выиграл. Приглашается Содбоев Согто-Сагаан-оол, Цыренов Баатар, Баргузин. Приготовиться Дондоков Балдар-Угдаан, Дамбаев. На четвёртый ковёр приглашается Хайдапов Бэлигто, Зугалай, Намсараев Чингис, Сагаан-Оол. Папа, можно мы потом пойдём купим что-нибудь? Так это уже кончается. Намсараев Чингис, Сагаан-Оол. Уважаемые участники чемпионата, большая просьба со следующего круга соблюдать форму одежды борца по национальным, по бурятским правилам. Шуудаг гутал, малгай. Со следующего круга. Либо в шортах не выходим. Следующая пара уже идёт обязательно шуудагтай. На четвёртом ковре победу одержал Бэлигто Хайдапов, Зугалай. Они одинаково похожи. Так, на четвёртый ковёр приглашает. Цыдынжаев Баатар, а? Так, четвёртый ковёр. Цыдынжапов Баатар, Тускулей, Бадмаев Ананда, Топтонай приглашается. Так. Выходим уже полной амуницией. Таарыша малгай, шуудаг, гутал, бэһэ. На третьем ковре победу одержал Арсалан Будажапов, Согто-Хангил. Вторично вызывается Цыдынжапов Баатар, Тускулей, Бадмаев Ананда, Топтонай. Бадмаев Ананда. Четвёртый ковёр. Цыренов Баатар, Баргажан, Шулуу. Дондоков Алдар Угдан, Дамбаев Балдан-Нима, Митхаша, Уридана. А я хочу банк. Баба, мы вместе хотим шахматный бой. Первая талбай. Первая площадка. Форма одежды. Гутул. Алдар, Алдар. Обувь. Сахя. Буряад гутал. Мы ещё водичку. Баба скажет. Ладно, пойдём. Максаров Сэбэ гуравдагай, Будажапов Жаргалан, Ангел, Уридана. Будажапов Арслан, Ангархаев Александр, Сагаалган. Уридана. Сахарной ваты нету. Нету. Бабушка пошла туда. Найдите. Манай харанда ябажа гарабан. Дима, Дима. Вот, вот первый лицо. Ага. За, Будажапов Арслан, Сабтаг Ангел, Ангархаев Александр, хоёр Уридана. Вон, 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 вон. Вот. 92 шэгнүүртэ Гүндээрэгтэй Цырендорфов Зоригто, Дылыков Дондог. Сүлөө магсаар үлэжэ гараба. 92 шэгнүүртэ Цырендорфов Зоригто, Бурятия, Дылыков Дондог, Хара-Шэгүүр. Гурбан предупреждение абажа, Аслан үлэжэ гараба. За, мүнөө Занданбазаров Зоригто уридна Будаев Зандантай. 70 кило. И Содномов Балдан, Цыренов Константин, Бурятия. Нет. Цыденов Константин. Базаров на третий ковёр. Намнан Базар. Намнан Будаев иимэ гараба. Жигзимаев Саян, Бадмаев Баясхан хоёр уригдана, дабан хибэ. Бэлдэнэ Бродягин Александр, Бальжинимаев Бүлэгтөө. Зугаалай. Итак, на ковре 2. На ковре 2. Аплодируем двух опытных мастеров, ветеранов. В красном сюртуке Дондок Дылыков Харсудин. В синем сюртуке Сорокто Цырендондоков, Бурятия. Оба в прошлом году боролись в финале своей категории. Дамбаев Балданин, Каша шүүжэ гараба. Нэгэдэхи талмайда уригдана Бродягин Александр, Бальжинимаев Бэлигтэ хоёр. Что ты на нас смотришь? Где базар? А, есть у вас местечко? Где тут базар? Бабушка сказала, если я не погуляю, то я буду спать. Вон бабушка. Арана, дай попробуй. Только не знаю. Леонид Дондоков, Зоригто суужа. А где ты? Мүнөө хадаа шэлүүр соогоо түрүү. Шэлүүр соогоо дүрбэн хүн болобо. 60 килограммов. Приглашается Жаргал Дамдинов Гүнэй, Сунчинов Бата, Будалан. Борьба за финал. Молодец, Саша! Давай, финал! Александр. Вы нашли зелёного? Вы нашли? Ты эту палку-то зачем в это? Это чё? Тут яму не надо. Пойдём искать. А у меня где перерыв? Нүгөө талдань Жаргал Дамдинов Гүнэй, Сунчинов Бата, Будалан. Уригдана чемпионоор Жабхалан Саша, Цырендоржиев Баир, Хулин. Кому мальчика конфету дали? Чемпион Жабхалан Амитхаша, Цырендоржиев Баир уригдана. 60 килодо финал гарахын түлөө барилдаанууд эхилбэ. Вторая площадка, зову. Измаил Саян гэжэ гараба. Дай конфету, конфету, конфету дай, конфету дай. Мне конфету дай, конфету дай. А мне конфету? Конфету мне дай, дай мне. Вот ещё одна. За. 60 килодо Дамдинов Жаргал гэжэ гараба. Финал болоо. Что снимаешь? Спасибо. Баярлаа. А если они нам дадут конфету, то я... Ты хочешь? Баба, а на палку что, можно съесть? Буду сейчас. Да, это вот сейчас. Цыренов Константин гэжэ гараба. За, 80 кило. Хайдаповай Бэлигтэ Зугаалай элэг уридна. Бадмаев Ананда хоёр. Цырендашиев Солбон, Будажапов Асхам хоёр уридна. Бабушка! Последний! Это последний! Цылембиев Болот, Согто-Хангил. Бадмаев Дашасэрэн, Сагаан-Уула. Дахин муритна. За, Арсалан илажа гараба. Надо уже подбегать, вы там стоите. Дахин 80 килодо Будажапов Арсалан, Бадмаев Дашасэрэн. Цырендоржиев Баяр шүүжэ илажа, 60-тай финалда гараба. Может, прямо за ним. 92 шэлмөөр Татанов Александр Гүнэй, Бальжинимаев Арсалан уригдана. Абидуев Цынгандапов Зоригто. Сразу к нему. Где же он вас там увидит? 92 шэлмөөр. Намда, намда, намда. Вот так. Спорный, спорный давай. Наашаа. Ошо наашаа ерэн. Бальжинимаев Ананда шүүбэ. Идите. Абидуев Мүнхэ, Цынгандапов Зоригто уригдана. Арсалан Будажапов уража гарабаа. Проходите. Бабушка, это как работает? Арсалан Будажапов илажа. Ближе подходите. Бадмаев Анандатай абаргын соло булялдаха болобо. За, хүндэтэ нютагайхид, Сонто-Хангил һууринай Дэлдэгэр Голзо домогтой «Бүргэд» дамжуулгын хүтэлэгшэ Жамсал Хамажапов танда мэндэшэлнэ. Сайн байна уу? Амгалан үдэрэй амар мэндэ, иигээд лэ 17-дохиёо боложо байһан Алхана уулынгаа ехэ найр нааданда сугларһандаа бидэ ехэ баяртай. Альгаа ташая. За, иигээд лэ мүнөөдэрэймнай барилдаан изүүр тээшээ боложо байна. 80 килограммда Ананда Арсалан хоёр барилдаха болоо. Хоёр, арай, хоёр. Сонто-Хангилайхид болон Табтаанайхид. хүлеэжэ ядан байна. За, иигээд лэ хүндэ шэгнүүртэ барилдаан боложо байна. Эндэмнай хадаа 92-то Рабданов Александр, мүнөө Бальжинимаев Арсалан Будаланай барилдажа байна. Саада талмайда Абидуев Энхэ, урдань Цырен Дондоков Зоригто, Сэлэнгын аймагай, Буряад ороной ерэжэ барилдажа байна. Сэлэнгын хүнүүд эндэ байна гү? Тээтэндэ харахадам байгаа. Альгаа ташагты. Оо, сэлэнгынхид байна, ерэжэ Зоригтоёо дэмжэжэ байна. 70 шэгнүүр, 70 килограммов, гурбадахи, дүрбэдэхи талмай руу. Будаев Зандан, Цыренов Константин урилдана, гурбадахи талмай руу. Дүрбэдэхи талмай руу Гүрзэмаев Саян, Бродягин Александр урилдана. Третий ковёр. Будаев Зандан, Цыренов Константин. Четвёртый ковёр. Жигзимаев Саян, Бродягин Александр. Эрдэни Дыгдаевич, дүрбэдэхи талмайда урилданат. Александр Бродягин, Дулдаргын аймагай бүхэ барилдааша, нютаг дээрээ барилдажа байна. Тугаарай Зугаалайн Бэлигтэ Бальжинимаевые дотор дэгээ хэжэ, гоё бэшээр унагаагаа. Саян Жигзимаев, Сагаан-Уулын Бэлигтэдэ шиниингээ үһыешни абахаб даа гээд гараһан, барилдажа байна. Приносим большую благодарность спонсорам наших соревнований: администрации Агинского Бурятского округа, Федерации спортивной борьбы Забайкальского края, Министерству физической культуры и спорта Забайкальского края, корпорации «Мостстройтранс», обществу с ограниченной ответственностью «Дорекс», федеральному государственному бюджетному учреждению «Национальный парк Алтанай». Үшөө саашаа гараба. Финалда гаража, абаргын түлөө барилдаха болобо. Альгаа ташая, Александр Бродягин. Дулдаргынхид байна гү? Шангаар альгаа ташая. Беги, беги, беги. Саша, вон, Саша! Давай. Дети, дети. Бегите сюда, бегите, сюда бегите. Саян Жигзимаев мүнөө тэрэ һорилго ехэ һайнаар хэдэг. Тиигээд барилдааниинь сүлөөтэ барилдаанда ото мүлхижэ барилдадаг. Тиигээд буряад барилдаанда үшөө дадаха хэрэгтэй байна. Олон тэмсээндэ ябажа, өөрын дүрые олохо байха. Александр Бродягин абаргын түлөө барилдаха. Мүнөө хэнтэй барилдахаб гэжэ удаарагты. Константин Цыренов, Будаев Зандан. Энэ хоёрой шүүһэнтэй Бродягин абаргын түлөө барилдаха болобо. Ключ надо, нет? Опа. Ключ. Хайшаг барилдажа дууһаа һэм би, хүлеэгыт даа гэнэ. Савта-Хангилай худа гээшэ бэзэ даа гэнэ. Яагаад гэхэдэ, Костя Баатар Цыренов хоёрой дүү басаган Жаргалма Цыренова манай Савта-Хангилай Болот Цыремпиевтэй хадамда гаража. Иигээд Зориг Цырендамбаев илажа гараба. Финалда ороо. Абаргын түлөө барилдаха. За, холын айлшанаа шангаар ташалгаар хүндэлэе. Занято там. Также спонсорами выступили Национальный парк «Алханай», туристический комплекс «Алхан-Тур», общество с ограниченной ответственностью «Тамга», общество с ограниченной ответственностью «Карат», индивидуальные предприниматели Галсапов Булат Васильевич, Ринчинов Арсалан Павлович, вице-президент Федерации спортивной борьбы Забайкальского края, спортивный клуб «Жугалай», мастер спорта Александр Раптанов илажа, финалда гараба. Абаргын түлөө барилдаха. Цырендамбаев Зоригтой гоё барилдаан болохо даа. Сеть магазинов «Наш дискаунтер», город Чита. Вероника. 92-һөө дээшэ Жамбалов Зориг, Цыренов Баатар хоёр хүрэгдэнэ. Дамбаев Балдан-Нима амиды хойшо, Цэвүүн Мурсаров хүрэгдэнэ. Цыренов Константин, давайте. Готовы? Будаев Зандан, Цыренов Константин, давайте. Выходим. За, 92 килограммһаа дээшэ шэгнүүртэй дүрбэн барилдаашад үлөөд байна. За, Жамбалов Зориг, Догой, Цыренов Баатартай барилдаха. Дамбаев Балдан-Нима Сэбэг Максаровтай барилдаха. Первый ковёр. Василий. Очир Дугаров. Дугаров Очир. А сколько стоит пузырь? Ты хочешь купить? Вон там спроси, сколько стоит. Вероника, вон спроси, там сколько стоит. 16-дахи үнгэргэгдээд байһан манай Алханын нютаг шангай 12-ыень шүүһэн үнэхөөр хүдөөгэй талын бүргэд баатар хүбүүн, манай нютагай Урдагын Сэбэг Максаров гаража байна. Альгаа ташая. 12-дохи шүүһэн байна. Тиихэдэ залуу Амитхаша нютагай Балдан-Нима Дамбаев гаража ерэбэ. Альгаа ташан угтажа абая бүхэ барилдаашадаа. Энэ дүрбэн барилдаашадууд өөһэд соогоо олон дахи барилдаһан, хэды дахи бэе бэеэ шүүһэн. За. Зандань ехэ гоёор хүлдэ ороод байһанаа алдажа, хоёулаа адли барьсатай болоод, саашаа барилдажа байна. Өөрынгөө жэн соо абарга болоһон хүбүүд 30 000 түхэриг шагнал абаха. Абсолютно чемпион болоһон барилдаашан 100 000 абаха байна. За, Костя Хангалов. Шүүжэ. За, Костя Цыренов абаргын түлөө барилдаха болобо. Зандан Будаев ехэ һайн барилдажа, нэгэ жаахан шүүгдэбэ даа. Раз, раз. Владелец автомобиля «Приус» 523, 138 регион. Просьба убрать машину. «Приус» 523. Также Mitsubishi 199 номер. Номер 199, 75 регион. Mitsubishi. Просим убрать машину. Эдир залуушуулай хүүгэдэй барилдаан соо абсолютно чемпиондо 30 000, хоёрдохи һуури эзэлһэн хүбүүндэ 15. За, Зориг. Зориг Жамбалов бүһэ баряад байна. Саашань юу хэхэ байна хаб? Зориг Жамбалов, Цыренов Баатар хоёр барилдажа байна. Балдан-Нима Дамбаев, Сэбэг Максаровтай. Энэ барилдаанда шүүһэнүүдынь абаргын түлөө барилдаха. Иигэжэ мүнөө 17-дохи Алхана уулын ехэ барилдаанда олон хүнүүд мүнгэ юумэ гаргажа, спонсорнууд боложо, ниитэ сугтаа суглархадаа 1 миллионһоо дээшэ мүнгэ суглуулһан байна. Энэ спонсорнуудай нэрэнүүд нэрлэгдэжэл байна. Эдээндэ баяр хүргэн альгаа ташаял даа, хүндэтэ нютагайхид. Иигэжэ дэмжэжэ, найр наада дэмжэжэ, залуу хүбүүдые һайн шагналтай энэ барилдаанһаа ошог гэжэ өөрынгөө мүнгэ оруулжа байһан хүнүүдтэ үнэхөөр ехэл баяр хүргэжэ, ажал хэрэгынь, гэр бүлэдөө булта хуу һайн байг лэ даа гэжэ хүсэхэ байнабди. За, нэгэ нэгэ хони шагнал болгожо, спонсорнуудай нэрэнүүдынь: Содномов Баатар Дашинимаевич, Сагаан-Уула, Минаев Даша Дашинимаевич, Ара-Хангил. Минаев Даша Дугаржапович. Барилдаанаймнай дүрим бүри хүнэй ойлгохоор тодо боложол байна. Мүнөө хадаа 5 минута соо барилдаад, хэн хэниинь бэеэ унагаагаагүй һаа, бүһэеэ барилсана. Тиихэдээ предупреждение багатай хүниинь барисаяа шэлэжэ, урид барина. Балданнима Дамбаев, Амитхашын барилдаашан, бүхэ барилдааша, багшаниинь Мүнхэ Мүнхэжаргалов. Энэ һаяхан лэ баруун тээгүүр СВО-до ябажа, Эсэгэ ороноо хамгаалжа байһанаа ерээд, мүнөө барилдажа байна. Альгаа ташажа дэмжэел даа, нүхэр. Бэрхэш даа, Балданнима. Что скажешь? Хоёр лэ шадалтай хүнүүднай бэе бэеэ хэнжэлжэ байна даа. Цэвүүн Могсаров дүрэ һайтай байһанайхяар энэ бүхэ хүбүүгээ унагааба даа. Цэвүүн Могсаров урдаһаа Аваргын түлөө барилдаха болобо. Цэвүүн Могсаров урдаһаа. Зориг Жамбалов, Баатар Цыренов хоёрой хэниинь илажа гараад, Цэвүүнтэй барилдаха гээшэб. Хэдэн олон залуу хүбүүд барилдаашье һаа даа, 47-той Баатар Цыренов, 33-тай Зориг Жамбалов хоёр эхинээ дүрбэ соо ороод лэ барилдажа байна бшуу даа. Это была другая крыска, а я думала, может быть, у меня снилось. Это как много, а там Ой! Баатар Цыренов барилдажа байһан мүрысөөн дээрэ ото ехэ һонирхолтой гоё ушарнууд болодог. Ну как с чемпионом будет бороться? Зориг Жамбалов гурбадахи барисаяа алдаһанайхи шүүгдэбэ дүрэмөөр. Тиигээд Баатар Цыренов Сэлэк Максаровтай абаргын түлөө барилдаха болобо. За, Баргажан аймагай Баатар Цыренов Сэлэк Максаровтай барилдаха болобо. За третье место начинаем поединки. Ковёр номер 3, 70 килограмм. Будаев Жамгын Жабалай, Жигсимаев Саян, Цагаан-Ой. Жаран шэгнүүдтэ хуушан һууриин түлөө Сутиев Бата, Цыпилов Жабхуун хоёр уригдана. Гурбадахи барилдаанай һүүлээр сразу финалынь болохо. Энэ шэгнүүрээр. Гурбадахи талмай дээрэ Будаев Зандан Зугаалай, Жигсимаев Саян, Сагаан-Уула. Гурбадахи һууриин түлөө булялдаан эхилбэ. Да, там она сломанная была. Я сказал одному пацану: «Дай, пожалуйста». Он мне дал, я эти боковушки сломал, и всё. Начинается запись на абсолютное первенство. Гурбадахи талмай дээрэ улаан шүлдэгтэй Зандан Будаев, Зугаалай нютагай спортын мастер. Хүхэ шүлдэгтэй Сагаан-Уулын нютагай түрүүн спортын мастер Саян Жигсимаев. Эдэ шагнал түрүүшын һуури эзэлхын түлөө барилдаанда бэлдэжэ байгты. Цыренов Константин. Бажагин Александр, Дулдаргын аймаг. 60 килограммай шэгнүүдтэ гурбадахи һууриин түлөө Сультимов Бата, Бүглэмэй. Симпилов Жабхалан Амитхаша. Уригдана. Также спонсорами выступили уроженцы села Алханай, участники специальной военной операции. Бронзовый призёр Олимпийских игр, заслуженный мастер спорта Базаргулуев Базар Бадажапович. Администрация муниципального района Агинский район. Администрация муниципального района Молдокинский район. Администрация муниципального района Дульдургинский район. Администрация городского округа посёлка Агинский. От Цыдышиева Ачима Владимировича также учреждён специальный приз. Также спонсорами выступили Доржиев Тумур Жаргалович, Жалсанов Булат Васильевич. И победителей, призёров каждой своей категории Национальный парк Алханай учредил специальные брендовые призы. Модонай барилдаашан Султымов Бата мүнөө Москва хотодо морской физкультурада һурана. Жабхалан Симпилов мүнөө Амитхашада багшаар хүдэлжэ, ехэ һайн хүдэлжэ, олон барилдаашадые һорижо, мүнөө жэл шабинь Тамир Ешинимаев. Аба, гоёор сабшажа. Жэнхэни гоё буряад мэхэ хүлөөрөө һайн хүдэлжэ, Жабхалан Симпилов илажа, 20 хүн сооһоо гурбадахи һуури эзэлбэ. За, амаршалнабди. Баяр хүргэе. Жабхалан Симпилов. Амитхаша нютаг. За, тиигээд 60 килограммай түрүү һуури эзэлхын түлөө Гүнэйн барилдаашан, мастер спорта международного класса Жаргал Дамдинов. Саян Жигзимаев шүүжэ гараба. Гурбадахи һуури эзэлээ. Цэтэндоржиев Баяр, Зүдхэлиин бүхэ барилдаашан. 60 килограммда алта медалиин түлөө барилдаан. Что должна сделать? Что должна сделать? Ой, шэр булдарла. Үргэн унагааб даа Жаргал Дамдинов. Гүнэй нютагай. За, Жаргал Дамдиновые амаршалая. 60 килограммай шэгнүүртэ түрүү һуури эзэлжэ, абарга солотой болобо. За, тиигээд барилдаашадууд ерэжэ, абсолютно первенствын запись боложо байна, ерэжэ нэрээ оруулагты, хэн барилдаха һананаб, 100 000 түхэриг шагналай түлөө. Наашаа ерэжэ бэшүүлэгты. За, 70 килограммай үзүүр барилдаа урия. Константин Цыренов, Баргажан аймаг, Александр Бродягин, Дулдаргын аймаг. За, таанад хэниие дэмжэхэб, өөһэдөө мэдээд альгаа ташагты. Александр Бродягин, Константин Цыренов. 80 секундуудта Уруучин үхэрэй түлөө Хайдаков Бэлигтэй, Бадмаев Бацаран. Хайдаков Бэлигтэй, Бадмаев Цырен. Костя Цыренов үбһөөшни баряа һаамни, шагнаханаар уяад байгыш даа гэнэ. За, эхилбэ барилдаан. За, 80 килограмм шэгнүүртэй барилдаашад Уруучин үхэрэй түлөө барилдахань. Эдэмнай Бэлигтэ Хайдапов, Зугаалай нютагай, Дашацырен Бадмаев, Сагаан-Уула. За, бүхы барилдаашад Уруучин үхэрэй хүрин медалиин түлөө барилдахань. 80 килограмм. Я иду искать. Александр Бродягин энэ тэмсээн дээрэ ехэл хии мори дээгүүр барилдажа байна. За, Костя Цыренов нэгэдэхи торгуу, нэгэ предупреждениетэй болобо. Гурбадахи гараа хадаа, гурбадахи гараһан хүн шүүгдэдэг. За, аба! Гоёор хүл дээрээ үргэжэ, Бэлигтэ Хайдапов гоё мэхэ хэжэ шүүгээд, гурбадахи һуури эзэлбэ. Зугаалай нютагай Бэлигтэ Хайдаповые амаршалая. За, Костя. Бүһэһөө барижа, аягүй байдалда оруулхадань Бродягин гэдэргээ алхажа, нэгэ-нэгэ предупреждениетэй болобо. За, 80 килограммда ехэ һонирхолтой гоё барилдаан болоһон. Энэмнай хадаа Азиин сүлөөтэ барилдаанай абарга Юнхэн хүрин медальтай. За, Костя Цыренов баһа бүһэ баряад добтолжо байна. За, мэхэтэйхэнээ хүлдөө орон, унаханаа хүлдөө орон. За, Бродягин аюултайхан лэ байдалһаа гараба даа Бродягин. Үнэхөөр мүнөөдэр хии мориниинь дээгүүр ехэ олон шанга хүнүүдые шүүгээд, Этигэловэй нааданай абарга болоһон Костя Цыреновтай ана-мана адли барилдажа байна даа. Костя Цыренов армейский рукопашный боёор дүрбэдэхи чемпион ВДВ болоһон хүн байна. Арсалан Будажапов, Ананда хоёр баһа 80 килограммда түрүү һуури эзэлхын түлөө барилдажа байна. Костя баһа нэгэ бага Бродягин дадаба хэбэртэй. Тэрээнһээ ехээр айхаа болибо. Поясаа бариулхаһаа. Өөрыгөө бариулхадаа хараа һэм бэ даа орой. Давай, давай, Саня! Давай, давай. Давай. За. Костя Хангалов. Ой, Костя Цыренов. Костя Цыренов. Саша Бродягинай энэ ехээр добтолходонь. Хоёрдохи предупреждениетэй болобо. Саг хэды болоод байнаб? 30 секунд үлөө. Энэ 30 секунд соо бэе бэеэ диилээгүй һаа, захватта орохо болоно. Тиихэдэ Бродягин урид бариха, юундэб, 2-1 байна. Но Бродягинда захват хүрэтэр ошоогүй һаань дээрэ юм ааб даа гэжэ һанахаар. Буряадын барилдаашанай ехэ гоёор. Эдэ хоёрые харахаар байтарнай, Арслан Будажапов, Ананда хоёр ехэ номгоноор барилдажа байна. Бэеэ хүлеэжэ байна. Хэдэн секунд үлөөб? А? Саг. Саг дүүрээ, мүнөө захватта орохонь. Үзэлээ хүсэтэй байнал даа гэнэ Костя. Костя Бродягинай үзэлээ хүсэтэй гэнэ. На коляску положи, мыльные пузыри. Хүсэтэй хүбүүндэ аргатай шиидэ, хүсэтэй хүбүүндэ. За, айлшан Костя Цыреновтай баһа аргатай шиидэ, мүнөө гоё барилдаан болохо. Захватта ороо. ВТБ дээрэ наншалдажа байһан һаа, орогүй хүндэ гэнэ. Арслан Будажапов. Бүхы дэлхэйгээр ябажа. Сүлөөтэ барилдаагаар Агынгаа Буряадые болон нагасанайнгаа тала Киргиз нютаг ехэ суурхуулжа ябана. Арслан Будажапов хүлдөө ороо! Хүлдөө ороо, захватаа ниилүүлжэ диилээгүй. Арсланай бүхы барилдааниинь хүлдөө орожо барилдадаг. Аба, хүлдөө ороо, за. Ананда һайн хамгаалаа. За. Үргөө. Арслан Будажапов 80 килограммда абарга болжо гараба. Согто-Хангил һуурин. Давай, Саня! Ну, давай! Давай, Саша! Ну-ка, ну-ка! Ну-ка, Саша! Красавчик, Саша! Саша, ням-ням-ням. Да нет, Женя. Гурбадахи һуури түлөө 92 сэгнүүртэ уригдана. Бальжинимаев Арсалан болон Абидуев Үнхэ Орто. Вероника. Не, я тебя не устояла. Это она тебя устояла. Это она тебя ударила. Это она тебя ударила. Всё подплатили. Мне надо было. За третье место. Бальжинимаев Арсалан болон Абидуев Гунхэ. Не, это она тебя била. Я тебя не била по попе. Не по попе, а по спине. Она тебя ударила по попе, а я всего лишь по спине. 92 килограмм. Абидуев Энхэ, Уртын. Арсалан Бальжинимаев, Бурланай. За, 92 килограммай түрүү һууриин түлөө Александр Рабданов, Зоригто Цырендондопов хоёр уригдана. Ехэ гоё һонирхолтой, гоё барилдаан боложо байна. За, Александр Бродягин нютагайхидаа хүхеэбэ, баярлуулба. Бүхы юумэн хуу тэнсэжэл байна. Эндэ һаяхан Зориг Жамбалов Баатар Цыреновтэй барилдаад, гурбадахи гараад, гурбадахи предупреждение абаад шүүгдөө. Тэрэнэй һүүлээр Костя Цыренов баһа гурбан предупреждение уже баһа шүүгдэбэ. Но үшөө бүхы юумэн дүүрээгүй, абсолютнодо гаража баһа барилдахада болохо. Мэдэнэ ха юм бидэ даа, ганса томонууд бэшэ, жааханшье бэетэй хүбүүд абсолютно чемпионууд болодог юм даа. Энэмнай буряад барилдаан. Теперь твоего папу там толстого. Абсолютно первенстводомнай найман хүн хүгшүүлээд байна. Эдэмнай хадаа хэдүүд бэ гэхэдэ, Бальжинимаев Чингис, Рабданов Александр. Арсалан Бальжинимаев шүүжэ, гурбадахи һуури эзэлбэ. Арсалан Бальжинимаев ехэ һайн бүлэгтэй гэжэ мүнөө Дальневосточный федеральный округой өөрынгөө наһаар абарга ябажа байна. Мүнөө ерэжэ, Алханайнгаа ехэ нааданда гурбадахи һуури эзэлбэ. За, амаршалая. Шагаар, шагаар, шагаар амаршалая даа. Иимэ гоё барилдаа харуулжа байһан хүбүүдые дэмжэе һайнаар. Угаа тайража, хэшэгээ абажа, хүн зондоо, нютагайхидтаа хубаажа үгэбэ Арсалан Бальжинимаев. За, 92 килограммһаа дээшэ Зориг Жамбалов, Дамбаев Балданнима хоёр уригдана. Зоригто Цырендондопов, Сэлэнгын аймаг, Ноёхон нютаг. Зоригто Цырендондоповой малгай дээрэнь һайнаар адаглажа хараа хадаа, Үүр Байгалай хизаарай спортын мастер гэһэн тэмдэг байна. За, суул харуулыт даа, тэрэ юу юм. Оо, иимэ гоё тэмдэгтэй. Хүн зондо харуулыт тэрэ. Мастер спорта по национальным видам спорта Забайкальского края. Алтаргана нааданай абарга болоходонь иимэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байна. Буряад ороной барилдаашад соо тон түрүүшын мастер спорта Забайкальского края Зоригто Цырендондопов. Нет, его нужно, это, ночью нужно положить в водичку, и утром его нужно, это, и он, и ночью будет бетон. В следующий раз ничего не будет. Нет, это нет. Я чуть не трогай. Августын 12-то Будалан нютагта дүрбэдэхи «93» нааданай ехэ наадан болохо. Бабжын наадан дүрбэдэхиеэ болохо, тэрээндэ бултыетнай хуу уринабди, августын 12-то. Мүнөө жэл Улаан-Үдэ хотодо Буряад Уласай байгуулагдаһаар 100 жэлэй ойн баяр боложо байхада, ехэ зоной найр наадан болоод, тэндэ «93» наадан спортивный троеборье гэжэ болоо. Тэрээн дээрэ мори урилдаан, һур харбаан, барилдаан гээд энэ гурбан, «93» наадан болоод, тэрээгээр манай нютагай хүбүүн Хүсөөшын Батомункуев Баяр Бороевич түрүүлжэ абарга болоо. Амаршалая нютагай. Агаһаа абаашаһан мориёороо гүйлгөөд, һур харбажа түрүүшын һуури эзэлээд, барилдаанда дүрбэдэхи болоод, ниитэ «93» нааданай абарга болоо. Ой-яй-яй, ямар гоёор сабшажа, подсечка хэжэ, Зориг Цырендондопов абарга солодо хүртэбэ, шэгнүүртэ. Зоригто Цырендондопов, Сэлэнгын аймаг, Буряад Уласай Ноёхон нютагай. Буряад хүбүүд буряад барилдаанайнгаа мэхэ сүлөөтэ барилдаанда хэрэглэжэ, шорноор хүлдэржэ, хүлөөрөө хүдэлөөд сабшажа, иимэ преимуществотой байна бшуу даа. Энэ буряад барилдаанда хүлөө һайнаар хүдэлүүлэгты, багшанарынь һайнаар мэхэ юумэ, буряадайнгаа мэхэ заагты. За, 92 килограммһаа дээшэ тон хүндэ шэгнүүртэ абаргын түлөө талмай дээрэ Сэбэг Максаров, Баатар Цыренов хоёр уригдана. Я тоже хочу. Там уже Олеся. Я пойду, дедушка. Не, ему не надо, она долго стоит. Не, он... Я вот, я сейчас твою. Всё, я им помог. Она пить хочет? Нет, да. Эй! Ты что меня забыл? 2005 онһоо эхилжэ, 2006 онһоо Алтаргана ехэ нааданһаа эхилжэ, Сэлэт Баксаров Агынгаа дасан түлөөлжэ, олон буряад барилдаанай мүрысөөнүүдые шүүжэ, Этигэл Хамбын нааданай абарга, Алтарганын абарга, сур харбаан шүүгээ, зунай наадан шүүгээ, Алханайнгаа наадан 12 дахи шүүгээ. Улаан талмай дээрэ, Красная площадь дээрэ барилдаа гурба дахи шүүгээ. Иигэжэ Агынгаа дасан, Ага нютагаа түлөөлжэ, түрүү һууринуудые эзэлжэ ябаһан Сэлэт Максаровта альгаа ташая. Сэлэт Максаров нэгэ үедэ сүлөөтэ барилдаагаа орхёод байтараа, өөрыгөө барилдажа эхилхэдэнь, мүнөө барилдажа байһан Баатар Цыренов багшань боложо, сугтаа хэдэн барилдаагаар ябаад, Россиин гурбадахи һуури эзэлжэ, мастер спорта международного класса болоо. Цыренов Баатар хадаа баһа Этигэл Хамбын ехэ нааданай абарга, олон дасануудай рамнай болон зунай наадан, олон-олон тэмсээнүүдые шүүжэ, 47 наһатай болотороо иигээд үзүүр барилдаан хүртэр ябажа байһан Баатар Цыренов, Баргажанай аймаг. Баатар, барилдажа байгаад шагнажа байна гээшэ, агынхид ямар шамда дуратай байнаб, альгаа ташая. Подожди, подожди. Ах ты ж. Гурбадахи һууриин барилдаанай 5 минутань дүүрэжэ, Барсия Балдан Нима урид барижа байна. Да, не надо, да, не надо, не надо. Ой! Ты отошёл, ты отошёл. Подождите меня! Абсолютно первенстводо 11 хүн. За, Сэбэг Максаров бүһэ баряа. Продолжается запись на абсолютное первенство. Кто не записался, просьба подойти. Бальжимаев Чингис, Будажапов Жаргалан, Дугаров Сэдаша, Дондоков Алдар, Максаров Сэбэг, Дамбаев Балдан Нима, Будажапов Арсалан, Ананда Бадмаев, Хайдапов Бэлигтэ, Бродягин Александр, Бальжимаев Арсалан гэгшэд 11 хүн хүсэтэй байна. За. Галдан Нима үргэжэ шэдэхэ гэжэ байтараа, дотор тиигээд орожо шүүгдэбэ. Зоригто Жамбалов гурбадахи һуури 92 килограммһаа дээшэ эзэлбэ. Баяр хүргэе, амаршалая. Гурбадахи һуури эзэлжэ, Тува тойрон бүргэдэй хатаржа, нютагайхидаа баярлуулжа байна. За, Догойтид альгаа ташая. Ага нютагайхид Зоригтые дэмжэжэ, баяр хүргэн, гоё барилдаандашье альгаа ташажа байнабди. Балдан-Нима Дамбаев. Аха. Ехэ һайн барилдажа, дүрбэдэхи һуури эзэлбэ. Балдан-Нима Дамбаев, Амитхаша нютагай. Баһа альгаа ташаял даа, дүрбэдэхи һуури эзэлээ ха юм даа. Молодец, һайн барилдаа. Сэлэг Максаров, Баатар Цыренов захватта орожо. Эрьюул, Сэлэг Максаров эрьюулхэ. За. Алишье тала тээшэнь эрьюулжэ, Сэлэг мэхэхэдэг байна. Баруун тээшэнь эрьюулээд үзэбэ, зүүн тала тээшэнь эрьюулээд үзэбэ. Энэ барилсаа дээрэ Сэлэг ехэ һайн мэдэрэмжэтэй. Алтаргана наадан дээрэ олон хүбүүдые барисынь табюулжа шүүгээ һааб даа. Багшаяа дүмэн һахад барилдана юм ааб гэжэ харахаар байна. За, Баатар Цыренов, за, тогтоё. Сэлэг шүүгээш гэжэ. Үгы. Абсолютно первенстводо ерэнсээрээ Цыренов Баатар шүүгээ. За, Сэлэг Максаров 92 килограмм шэгнүүртэ түрүү һуури эзэлжэ. Тува тойроод, хэшэгээ абаад, хүн зондоо хубаалдажа байна. За, иигээд лэ 14 хүн бэшүүлээд байна. Үшөө хоёр хүн. Абидуев Үнхэ, Хуртын 15-дахи. Үшөө нэгэ хүн бэшүүлээ һаа, тиигээд лэ 16 хүн жэгдэ болоод лэ абсолютно барилдаагаа эхилхэмнай. За, 16-дахи Константин Цыренов. За, иигээд энэ 16 хүн наашаа булта дүтэлжэ, жеребьёвкаяа хэе. Хэн эрхиеэ мартаа дүтэлжэ абахаб?